أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу мусурманар, гьуьрметлу жемят, алукьнавай варз мусурманрин календарзлай пуд лагьай варз я. Има Рабиуль-аввалзавал я ва чаз виридаз чизва Рабиуль-аввал вацран къене Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дидедиз хьанваз я. Чаз алукьнавай Рабиуль-аввал варз виридаз мубаракрай. Аллагьди гьи варз себебна жи капӀ тийизвай стхайрин, вахарин рикӀиз регьим гъана, капӀ кьисметрай, капӀ ийизвайбур Аллагьди вичин кпӀунал мягькемарай. Гьуьрметлубур, и вацра чна жезвай кьадар Пайгъамбардикай صلى الله عليه وسلم ихтилатзава, жезвай кьадар Пайгъамбардин уьмуьрдикай ихтилатзава ва жи кьиле авай чӀехибурани гьи вацра гьар йисуз жи стхаяр вири Россиядиз къузвайди я, тӀа Пайгъамбардикай صلى الله عليه وسلم ихтилатин патал, диндиз мусурманар ваъ, даже маса миллетар жи мусурманрин диндиз дин агакьарун патал. Гьуьрметлубур, жи хиве авай са кӀвалахрикай, са кӀвалах я хьи, вири диде-бубайрин хиве авай кӀвалах: اعلم أنه يجب على كافة الورى شرقا وغربا. Важиб я вири инсанриз, магърибзавай, машрикьзавай, мукьузавайбуруз, яргъазавайбуруз, أن يعرفوا أولادهم أن اسمه محمد. Чна чирин жи Пайгъамбардин тӀвар صلى الله عليه وسلم, има Мугьаммад я чӀал. Им жи вири мусурманрин хиве аваз я, даже капӀ чир тавунваз чна чирна кӀанзава Аллагь сад я ва Пайгъамбар Мугьаммад я, Пайгъамбар гьакь я. Пайгъамбардин даш тӀвар Абдуллагьди, адан бубадин тӀварни Абдулмуталибди. Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم насаб сагьигьдаказ чизва Аднана кьадар, ала анихъзава хьи, ана хилаф ава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аднанаг агакьайна, яни бубайрикай Аднанаг агакьайна, гьадан тӀварцик агакьайна, хъуцазва лугьузва. Ва лугьузва лугьузва, كذب النسابون, яни ала анихъ бубайрин тӀварар кьазвайбур, абур тапарарзава. Ва са хилафни авач, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Исмаил пайгъамбардин тухумзава лагьана. Исмаил пайгъамбар чаз виридаз чизва, амма Ибрагьим пайгъамбардин хва тир. Гьуьрметлубур, Аишадиз лугьузва хьи, эгер лугьузва, ни лугьузва, лугьузватӀа лугьузва Аднана анихъ, абур лугьузва, чаг яна садни яхъ вуч лугьузва, тек са приблизительно, мумкин хьун лугьузва, мумкин тахьун лугьузва. Садбур лугьузва, Аднанлай Исмаил пайгъамбарза кьадар пара ийизва лугьузва, яни пара бубайрин тӀварар кьазва, а садбур лугьузва, тӀимиларзава лугьузва. Гьуьрметлубур, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, وأنه أفضل المخلوقات, Аллагьди халкьнавай махлукьрикай, Аллагьди халкьнавай затӀарикай самый хъсанди има жи Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم. Гьа акъвазавайбурукайни, вине авайбурукайни, инсанрикайни, жинрикайни, малаикрикайни, гьи дуьньязани, ахиратза. Гьи виридалай вине авай махлукьат, Аллагьди халкьнавай и дуьньяза ва ахиратза има Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم. Ва Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم достоверно сагьигь гьадис лугьузва хьи, أنا أكرم الأولين والآخرين. Зун лугьузва Аллагьдин вилик самый къимет аваз вилик авайбурун ва кьулухъ галайбурун. على الله ولا فخر. И гьана са кӀусни такабурлувал авач лугьузва. Ва маса гьадисда Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, أنا سيد ولد آدم ومن دونه تحت لوائي. Зун лугьузва сайид лугьузва Адаман веледрин ва матабур лугьузва зи пайдагъзан кӀаник ква лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, вири алимри лугьузва хьи, Рабиуль-аввалдиз хьана, садбур лугьузва хьи, 10 лагьай число я, садбур лугьузва хьи, 8 лагьай число я. Пара алимар атанва хьи, Пайгъамбар хьайи йигъдиз има 12 лагьай Рабиуль-аввал я. Пайгъамбар исна йикъаз хьанва ва пара алимри лугьузва хьи, а йис филрин йис тир лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم 12 лагьай Рабиуль-аввалдиз дидедиз хьана ва Пайгъамбар хьана صلى الله عليه وسلم и чилериз атана, чилерай еке дегишвилер хьана. Пайгъамбар дуьньядиз атана, малаикар лугьузва, цаварилай эвичӀна пуд пайдах кутуна лугьузва, са пайдах машрикьзак, кьвед лагьайз магърибзак ва пуд лагьайзни Байтуль-Гьарам, яни Меккезан Каабазак кутуна лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дидедиз хьана лугьузва, цава авай гъетер лугьузва, лимпир хьтин эгь гузвай лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядиз атана, башламишна лугьузва вири дегишвилер, яни Аллагьзан регьим, Аллагьзан берекат артух хьана. Гьуьрметлу жемят, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядиз атана, вири махлукьатриз, Аллагьзи халкьнавай гьайванар хьуй, Аллагьзи халкьнавай вири затӀариз еке дегишвилер хьана ва чнани адакай тарс кьун кӀанзавайди я ва чнани жи шадвал гьа авун кӀанзавайди я, хасатан гьи вацра. ТӀалгьат Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хьанашайтӀа, чакай мусурманар, чак дин агакьзавачир, чак Аллагьзи дин агакьарин, чун бахтлу гьа авун мусурманвилин адан себеб Мугьаммад صلى الله عليه وسلم. Гьавиляй чна гьадакай чирна кӀанзава, гьадакай рахана кӀанзава ва чна инал лагьайвал жи веледризни чирна кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дидедиз хьана, ихтилатар къвезва, мавлидрикай абур ийизвай ихтияр авай туш, гьам шадвал я, яни гьам день рождения ийиз лугьузва Пайгъамбарзан, амма акӀ туш. ТӀалгьат Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин уьмуьрза чаз чизва Мекказай Мединадиз гьижра авуна, Пайгъамбар Мединадиз хтана, Пайгъамбарзаз акуна хьи, чувудри сив кьазва. Сив кьазваз Пайгъамбарзаз чизва чуьне чуьн патал сив хуьзвайди лагьана, ва абуру жаваб гана хьи, месела, Ашура йикъаз лагьана, жи пайгъамбар, яни Муса пайгъамбар Аллагьза лагьана Фиръавнакай ва гьадан кьушунрикай къутармишна лагьана, чна гьа йикъа лагьана, хкажун патал лагьана, чна сив кьазвайди лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, чун лагьана, чалай лагьана, мукьуз лагьана Мусазаз ва вичи ва вичин сагьабайриз сив хуьх лагьана. Еке алимри лугьузва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьа йикъа лугьузва хкажна лугьузва сивник, яни ибадатиник, а Муса пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къутармишнавайди я, а чаз лугьузва, жи пайгъамбар дуьньядиз атанвай йикъ, чавни гьам хкажиз жезва лугьузва. Яни кӀанзаватӀа инсанза садакьа гурай, кӀанзаватӀа инсанза салаватар кӀелрай, кӀанзаватӀа инсанза Къуръан кӀелрай, кӀанзаватӀа инсанза ацукьна зикиррай, мавлидрай ва маса жуьре, яни хас ийизва маса йикъарилай. Гьадин, гьуьрметлубур, ина са ихьтин хилафни авай туш алимрин кьилай. Гьуьрметлубур, Ибрагьим عليه السلام, Халилуллагь, адаз лугьузва Аллагьза халилвал гана лугьузва кьве шейиниз килигна. Сад лагьайди лугьузва Ибрагьим عليه السلام фу незвай тушир лугьузва са рахъни тегдиказ. Амма даже 1 мил, 2 мил экъвезвайди лугьузва, инсан якьан тавун санал фу незвай, ада гьам акуна, ахпа ацукьна фу незвайди лугьузва. Кьвед лагьай кӀвалахни ада салам гузвайди лугьузва виридаз. Ибрагьим пайгъамбарза патав عليه السلام са яшлу кас атана са йикъаз, Ибрагьим пайгъамбарза фу незвай чӀавуз адаз лагьана хьи, бисмиллагь лагьана Аллагьзан тӀварцӀилаз башламиша фу нез. И инсанза лагьана хьи, Я Ибрагьим, лагьана, зун, лагьана, ви Аллагьзан чӀалахъ туш, лагьана, зун ви Аллагьзахъ ягъазвач, лагьана. Ибрагьим Халилуллагь башламишна инсанзаз дин, яни Аллагьзакай баян гуз, бес вун халкьнава, чилер халкьна, цавар халкьнава, далилар гъана, ва пайгъамбарза тӀвед ахъа жаваб гана хьи, зун, лагьана, зи, лагьана, динзлай, яни вичи гьа ийизвай ширкзлай алакьзавач, лагьана, зун, лагьана, налзавай Аллагьзахъ ягъазвач, лагьана. Ибрагьим пайгъамбарза акхьена, лагьана, за ваз, лагьана, зи кӀвалин къене мугьманвал гузвач, лагьана, вун эхкъуьчӀ хъвач, лагьана. И инсанза лагьана хьи, гузвач, лап хъсан я, лагьана, зун хквезва, лагьана, за са масана йиф акъудзава, лагьана. И инсан хъфена, Ибрагьим пайгъамбарзаз, عليه السلام, Аллагьза лугьузва хьи, я Ибрагьим, лугьузва, а инсан, лугьузва, за эхиз, лугьузва, 60 йис, лугьузва, и чилерал, ви патав ам са гериз атана, лугьузва, вуна, лугьузва, ам ахкъудна, лугьузва. Ибрагьим пайгъамбарза, عليه السلام, чир хьана вичин гъалатӀ, башламишна и чугъвена инсанзан килтигиз. Килтигна шазахъ галаз фу неъ, гьа тӀуьз сакӀани рази жезвач Ибрагьим пайгъамбарзахъ галаз, عليه السلام, эхир Ибрагьим пайгъамбарза лугьузва хьи, бес, лугьузва, заз, лугьузва, за Аллагьза лагьана, лагьана, за, лагьана, 60 йисуз эхзава зи лукӀ и чилерал, вав, лагьана, са герин вахтунда эх жезвач, лагьана, и жуьре себеб лагьаз и инсан динзиз атана. Гьадин, гьуьрметлубур, гьадисрахъ, аятрахъ аквазва чаз фихьтин хъсан инсанзан къилих хьана, инсанза хъсан кӀвалах авурна, са гаф, са амал бес жезва, инсанар динзиз атана. Гьадин вири чаз Аллагьза хиве тунвай кӀвалахар, кпӀар гьайин, сивер хуьн, гьаждиз фин, маса садакьаяр гун, вирида и кӀвалахар гьа авуна кӀанзавайди, и кӀвалахар мусурманзакай камаллу мусурман туькӀуьрна кӀанзавайди. Аллагь чна ийизвай кьадар кӀвалахриз килигзавай туш, гьуьрметлубур, чна фин кьадар кпӀарна, чна фин кьадар сивер хвена, чна фин кьадар садакьаяр гана, Аллагь килигзавайди чна чун и дуьньяза фин жуьре тухузватӀа. Ва пайгъамбарар, صلى الله عليه وسلم، عليهم السلام, къанвайди и дуьньязаз, абурун инсанрин дин, инсанрин Аллагь рикӀелай алатна, инсанрин кьулай яшамиш жез Аллагь рикӀел хъувун патал. Ва чаз гьил пайгъамбарар хтизвай туш, гьуьрметлубур, чнани чун инсанрин кьулай гьа жуьре тухвана кӀанзава. Чаз пайгъамбарри, чаз сагьабайри, чаз алимри къалурнавайвал, эгер чна капӀ ийиз хьайитӀа, и башламишна чун чун вине кьаз хьайитӀа, и башламишна чӀуру кӀвалахар ийиз хьайитӀа, адакай са хийирни жезвай туш. Наоборот, чна динзиз зарар гузва. Гьадин, гьуьрметлубур, гьи вар себеб хьана, إن شاء الله, чавни жезва са зурбуруз са агьсан гуз лагьана, са мавлид гуз лагьана, има еке харжар гьа авунвай хьтин жезва, гьа авун кӀанзавай хьтин жезва. Амма акӀ туш, самое главное, ният Аллагь паталди вири кӀвалахан, кьвед лагьайди, инсанриз эвер гана, гьанал динзикай ва пайгъамбарзикай, صلى الله عليه وسلم, ихтилат ийин. Маса са шейни герек авай туш. А тӀуьнрар, хунрар, Аллагь шукур, гьи алат, са авачир касни авач, виридахъни ава. Гьадин, гьуьрметлубур, чна жезвай кьадар гьи вацра хасатан пайгъамбарзикай, пайгъамбарзан мукьва-кьилийрикай, пайгъамбарзан юлдашрикай, гьабурукай вяз-насигьат авун кӀанзава ва жезвай кьадар чна чун гьи вацра дегишарна кӀанзава. Самое главное, самое еке кӀвалах гьам я. Гьуьрметлубур, пайгъамбар хьана дидедиз, арабрихъ адет авайди, аялар гузвайди, абур чна гьи алат фикир гана, чигьер авай аялар са кӀус зайиф хьтин жезва, са кӀус слабый хьтин жезва, адет авайди, жуван аял масадав гузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хьана етим яз хьанвайди я, яни даш авачиз са пата уже етим тир, вири идкин кормилицаяр, вири аялар хьиз абур атана, вирида гьерекатна, нек пул кватӀа, нек хъсан девлет аватӀа, гьабур аялар къачуна. А Гьалимади, чаз чизва, Аллагь рази хьуй адалай, ада лим лугьузва, этизвай чӀавуз кьецӀи тир лугьузва, ам гахгагьнач лугьузва аялар хкигъиз, ам самый последний, самый эхиримжиз хтана лугьузва, Ва хтана килигайтӀа, садахъни аялар амач, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم буба гьалтзава Абу МутӀалиб, лугьузва хьи, бес захъ, лугьузва, неве ава, лугьузва, вуна къачузва, лугьузва. Гьалимадиз маса аялар авачиз, Пайгъамбарза кӀвализ фена, Пайгъамбар акуна, кьуьлер ахъайна, адан чинай къвезвай нур акуна, сразу хуш атана ва Гьалимадиз ам къачуна, хириз тухвана, хире хуьн патал. Гьалимади, лугьузва, этирна, лугьузва, гьа адар зайифди, лугьузва, адан лем ахъфирна ам виридалай кӀвекӀвиз хъфена, лугьузва. Гьалимади чкадиз гахгайна, лугьузва, абур сарахъна къацу тахканвай чкайра башламишна, лугьузва, еке векьер гуз, сарахъна нек тахгузвай кьези девирра башламишна екедаказ некер гуз. ГьакӀни, гьуьрметлубур, Пайгъамбар уже фена, Гьалимади, лугьузва, кьуд патахъай, лугьузва, берекатза, Аллагьзан регьимза кьуна, лугьузва. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم уже вичӀи чӀавуз вичин гьакъ, вичин ама къалурзава. ТӀа лагьайтӀа Гьалимадиз лугьузва хьи, за адаз са патан хириз нек гана, маса пата кутуна, ада 1 граммни хъвазвачир, лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Гьалимадиз кхьена кьвед, пуд, кьуд са адар. Кьуд са ваз Пайгъамбар вичин некӀезан стхайрихъ галаз сафаярзавай чӀавуз, кьуд са ваз чӀавуз, малаикар атана, чаз чизва, Пайгъамбарзан عليه السلام, صلى الله عليه وسلم, рикӀ михьна. Ва малаикри рикӀ михьна, шейтӀанзан пай акъудна, Аллагьзан нур, Аллагьзан гьикмат рикӀел хтуна, кӀевна. И кӀвалах Гьалимадиз вичин авладза ихтилат ийина, кичӀе хьана, атана килигайтӀа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къатканва, вични лацу хъипи хьанва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин патахъ малаикар фикӀ атанатӀа, вичиз вучнатӀа, вири ахъайна, ахпа Гьалимадиз ва адан итимдиз кичӀе хьана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дидедиз гахгузва Аминадиз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم кьуд рахъ рикӀ михьна Пайгъамбарзан, са рахъ вичӀи чӀавуз, са рахъ и инсанзан балугъ жезвай чӀавуз, са рахъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Пайгъамбар хиве твазвай чӀавуз ва кьуд лагьай сеферни Аллагьза цавараз хкажзавай чӀавуз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин дидедин патав хтана кьуд са ваз ва муаллимри лугьузва хьи, вад йис хьана, ругуд йис хьана, дидени, Аллагьза и дуьньядилай Амина дидени къахцуна, Пайгъамбар уже кьве патахъай етим хьана. Бани амачир вад-ругуд са ваз, дидени амачир. Вич чирзаз, ба рагьметдиз фена, вад са ваз, ругуд са ваз, уже диде рагьметдиз фена. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин бубази Абу МутӀалиба хвена, Абу МутӀалибани Пайгъамбарзан муьжуьд йис хьана рагьметдиз фена. Ахпа чаз чизва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин агъа Абу ТӀалибан кӀвале хьана. Абу ТӀалиба гьам еке авуна, Пайгъамбар уже 14 йис хьана вичиз къазанмишзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хипераз къвезва, Пайгъамбарза вичин агъазан Абу ТӀалиб кӀвале, гьадаз аквазва абурун гьал, аялар пара ава, кесибди вичи хипер хуьз гьадаз куьмекзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вири аялар лугьузва атана, суфрадиз гацӀана, гьерекатна гьарда вичиз шейэр дадмишзава лугьузва, фу къачуз, фини къачузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم килигзава лугьузва, вирида къачур кьулухъ алум кьвед къачузва лугьузва, алум тӀур вообще кьил кувудна гьакӀ ацукьзава лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин къилих гьа вичӀи чӀавалай къалурнава. Пайгъамбарзакай صلى الله عليه وسلم ихтилат чна и вацра, إن شاء الله, гьар жуьмядиз гьа ийизва ва чна хуьруьн къенени мавлид гьа ийизва. Мавлидни гьа ийиз Аллагьди гайи чна гьи вацран эхирза. 14 лагьай андаз гьа ийизвач, саразни санаватдач, эхир гьи варз амаза. Ва жезва адар, إن شاء الله, Пайгъамбарзакай ихтилатза. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин уьмуьрза чаз ихьтин са чешнени къалурнава. Еке поток хьана, яд алахьна Меккадиз, Пайгъамбар таганваз, Пайгъамбарзан лугьузва 35 яш тир лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم поток хьана, Каба цикӀизвай лугьузва, Каба цикӀизваз вири Меккезагьлийри кӀватӀ хьана хьи, и жуьре лагьана хьайитӀа лагьана Каба цикӀиз лагьана, ша лагьана чна им цикӀин тавунваз, чна чпи цикӀирна ва мягькемдаказ эхцигзава лагьана. Вири рази хьанидал, Мекказан Каба цикӀирна эхцигзавай чӀал чазни виридаз чизва, Мекказа Гьажарул Асвад, яни чӀулав женнетдин къван кваз я, Гьажарул Асвад къван эхцигзавай чӀавуз тухумрин кьилай башламишна гьажатар жез. Ибур чна эхцигзава, ибур чна эхцигзава, ва даже къалариз акъатзава, дявериз акъатзава, ахпа ибур чпин кьилай ихтилатна, чна лагьана, и ракӀарай лагьана, фим атайтӀа лагьана, гьадак лагьана решение, гьукум акъудиз гугуз лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мекказан ракӀарай атана, виридаз регьят хьана. Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана, бес икӀ-икӀ чаз къван эхцигиз кӀанзава Кабазик ква, вуна фикӀ лагьайтӀани, чна гьакӀ ийизва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичелай плащ хтӀунна, чилел эцигна, вичи къачуна къван гьа плащдал эцигна, ахпа виридаз хкажайла. Вири Мекказагьлийри, вири тухумра инсанри хкажайла, ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичи къачуна, гьам чкадал эцигна. Ва гьа адал вири рази хьанва. Пайгъамбар гурзавай жи Пайгъамбардиз тӀвар ганвайди Мугьаммад Амин лагьана. Яни Мугьаммад, доверие авай кас, нил аманат жезватӀа. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сарахъна Мекказа къурайшитриз ва гьакӀ Мекказагьлийриз сарахъна табнавач, амма жи пайгъамбарвал гана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сифте-сифте чи чизва чинебдаказ эвер гузвай динзаз, ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аллагьдин патахъ баян атана, Аллагьдин патахъ вагьй атана, вуна Аллагьдин рекьиз ахъа-ахъа эвер це, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вири кӀватӀна, Мекказагьлияр вири кӀватӀна ва суал гана. Я Мекказагьлияр, за квез лагьайтӀа лагьана, и дагъзан дагъ къалурна, гьана кьулухъ кьушунар хъуцӀуна, ва гьабур атана вичин пата, вичин виниз гьужумзава, ва гьабур вичин мал-девлет къакъудзава, ва гьабур чун яна рекьиз вичин папар къакъудзава, чун зи чӀалахъ жезвани лагьана. Вирида са гафуниз лагьана хьи, чун ви чӀалахъни я, Мугьаммад, лагьана, вуна лагьана чаз сарахъна табнавай туш лагьана. Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, гьакӀ чун чӀалахъ хьухь лагьана, Аллагь сад лагьана, ва Мугьаммад пайгъамбар, то есть вич зун вичин кьулухъ кьанва пайгъамбар лагьана. Хкатна вичин агъа Абу Лагьаб лагьана хьи, пагь лагьана, чун гьи патал кӀватӀнавай я лагьана. ТӀа лагьайтӀа адан рикӀе пехилвал хьана, чпихъ мал-девлет, чпихъ еке совет старейшинар лугьун, агъсакъалар тир, чпикай Аллагьди гьа авунач, етимдикай пайгъамбар хкягъна, гьада пехилвиле, и гьа Абу Лагьаб гьа авур пагь лагьана, чун гьи патал кӀватӀнава, хьи агъа са кӀвалах ихтилатзава, инсанар диндикай пара къакъудна. Гьуьрметлубур, инал мадни са тарс кьуз жезва, эгер инсанри гьи алат авама, са кӀвалах ихьтин общий са кӀвалах ийизвай чӀавуз, са хъсан кӀвалах ийизвай чӀавуз, инсанри кӀватӀ хьана, икӀ, икӀ, икӀ гьа авурна хъсан жезва, ахъ сад лугьузва хьи, я дак вучзаваз ам герек авай кӀвалах туш. Уже гьанал кӀватӀ хьанвайбурун настроенияр хъхьазва, я гьабуруз гьакӀ ихьтин хъжезва, как будто а кӀвалах кӀанзавай туш. Гьадин, гьуьрметлубур, чна хъсан кӀвалахдиз жезватӀа, куьмек гана кӀанзавайди я, жезвачтӀа хотя бы машатна кӀанзавай туш. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьи жуьре ахъа-ахъа лагьана, сифте-сифте кваз кьунач абуру, жугъан фим къвезвайди етим я лагьана, ахпа килигайтӀа Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم, амма къалин жезва, Пайгъамбарзан последователар, жугъан къвезвай инсанар пара жезва, ахпа ибур лагьана хьи, и жуьре физ хьайитӀа лагьана, жи Аллагьриз садан къуллугъ ийизвай туш лагьана. Яни фикӀа, чаз чизва Мекказа авай эгьлийрихъ 360 бут ава идол. Идолар авайбуруз 360. Абуру гьар къан садаз къуллугъзавайди тир. Абуру гьар къан садаз къуллугъзавайди тир. Абур кьаружрикай кьунва, абур кӀарасрикай, кӀарабрикай, даже финикрикай чпиз аллагьар гьа авуна, Кябедиз кутунвайди тир. А ибур лагьана хьи, эгер лагьана вирида лагьана Мугьаммадан Аллагьдиз къуллугъ ийиз хьайитӀа лагьана, жи Аллагьдиз садан къуллугъ ийизвач лагьана, я лагьана жи Аллагьран тӀварар кьаз лагьана, садан къурбандар хъийизвач лагьана, чаз садакьаяр амукьзавач лагьана, я лагьана, жи Аллагьрал гьаж садан ийизвач лагьана. ГьакӀ хьайила има чна акъвазарна кӀанзава лагьана. А Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم бусдуьсте гьакӀ лагьана, Пайгъамбар рази хьанач, ахпа лагьана хьи чна лагьана вакай лагьана жи сам хъсан лагьана, советникдиз лагьана, кьиле авай кас лагьана, ва чна лагьана сам хъсан аяр руш гуз лагьана чакай, ва лагьана ток ийизвай кӀвалах тир лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم мадни рази хьанач, ахпа абур Абу ТӀалибан патав атана, Пайгъамбарзан агъа. Абу ТӀалибаз лугьузва хьи, я Абу ТӀалиб, лугьузва, чна ваз, лугьузва, ваз кӀанзавай жи авладрикай, жи баларикай сам хъсан, сам аяр, сам къуватлу бала хкягъ, лугьузва, чун гьадал рази, гьам чна ваз гуз, лугьузва. Ну ви бала на чаг эхцел, лугьузва, чна ам рекьиз, лугьузва. АтӀа ийизвай чӀуру кӀвалах я, лугьузва. Абу ТӀалиб лугьузва хьи, чун зурбабур, лугьузва, чвез кӀанзава, лугьузва, за вичин бала къачуна хуьн, а чвез кӀанзава, лугьузва, за зи гъилерик зи бала гагьгана чуьне кьин. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Абу ТӀалиб ахъайна ибуруз кӀанзавай кӀвалахар, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хьи, лап лагьана абур лагьана зи са гъиле варз гагатӀа лагьана, маса гъиле лагьана зи рагъ эциг хьайитӀа лагьана, зун абурун адал лагьана, садални, са условиядал, са шартӀдални рази туш лагьана. Ахпа къурайшитри, кафирри, мушрикри лагьана хьи, Мугьаммад лагьана чав акъвазариз жезвач лагьана, ам тек са кьена кӀанзава лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم и жуьре кьена кӀанзава лагьана, абур чпи чпиз чинебдаказ чпин планар янва, ва Аллагьзаз вири аквазваз, Аллагьзаз вири хьизваз, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин кӀвале авай чӀавуз, Пайгъамбарзан патав малаик къвезва Жабраил عليه السلام, Пайгъамбарзаз лугьузва, что Мекказа авай эгьлийриз вун рекьиз кӀанзава. Рекьин фин жуьре ийизва абуру? Рекьин гьар тухумзакай Мекказан эгьлийрин са хъсан жегьил жаван къуват авай кас къачуна, и вири кӀватӀ хьана са ударзал, сарахъ яна, сарахъ ксана Пайгъамбар кьин. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم и кӀвалах Аллагьза баян гана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Абу Бакрахъ галаз, Аллагь рази хьуй, гьижра ийизва Мекказай Мединадиз ва вичин чказал Али асгьаб тазва. Али асгьаб, Аллагь рази хьуй, тӀа тазва лагьана суал акъатайтӀа, Али асгьабаз Пайгъамбарза эмир гузва хьи, за, лугьузва, и кьадар гимиш, и кьадар къизил, и кьадар пул, и шиир, лугьузва, ихьтин инсанрив къачунваз, лугьузва, са-садан тӀвар кьазва, ва вуна, лугьузва, абур гьабурук ахгакьарна, гьабур гьабурук ахгана, вунани гьижра хъия, лугьузва. Али асгьаб, Аллагь рази хьуй, Пайгъамбарза лагьайвал, вири гахгана, ахпа гьижра авуна. Гьуьрметлубур, фикир це, Пайгъамбар рекьиз кӀанзава, Пайгъамбарзаз гьахьтин опасность ава, но Пайгъамбарза вичин договор ханач. Кафирарди, мушрикарди, виридан ният, макьсад тир Пайгъамбар рекьин, а Пайгъамбарза гаганва шиир, аманатнава шиир, гьахьтин опасность аватӀани, гьахьтин мурдарвал аватӀани, вичин патал кас туна, гахгана, ахпа хъша лагьана. Къенин къаз чаз вуч аквазва? Чаз аквазвач эхир амма дин. Гьадин чаз садазни ихтияр Аллагьза, Къуръанза, гьадисра ганватӀа туш. Ва Али асгьаб лугьузва хьи, Аллагь рази хьуй, зун за уьмуьрза къене а жуьре сарахъни къаткатач лугьузва. Зун гьа кьадар ширин къатканваз Пайгъамбар чказал ва куьне хьиз за гахгана шиир, зани гьижра хъувуна лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мекказай лугьузва, исна йикъаз экъечӀна лугьузва, Мединадизни исна йикъаз хтана лугьузва. Са гьафтедиз Абу Бакрахъ галаз, Аллагь рази хьурай, гьижраз хьана. То есть Мединадиз Меккадиз. Гьадин, гьуьрметлубур, мадни рикӀел хкизва, мусурман фимайлани, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жаваб гана хьи, ни мецикай гъана, гъиликай масадаз зиян авачтӀа. Гьадин чун, гьуьрметлубур, гьа жуьре чун чаз, гьам динзан, гьа жуван уьмуьрзан девиз яз гьам кьун кӀанзава. Гьам чаз, эгер чна гьарда гьадал кӀвалах ятӀа, иншаллагь, чакай дуьз мусурманарни жезва, иншаллагь, чаз еке эткин Аллагьри чун зулумрикайни хуьзва ва чӀуру кӀвалахарни ва чӀуру абурни чакай масадаз жезвач. Гьасан афанди, قدس سره, 83 йисаваз кьезибай яз, лацу чирик галай къвена, диндин душманар лугьун чна, дусахъзаз чкӀина, жи муаллимзаз Али Гьажиз ахъайзава, чпин хуьряй хьана Муса Гьажи лугьуз жегьил гадаяр ава лугьузва, башламишна лугьузва хьи Гьасан афандидиз. Я ба лугьузва, акурла на винел пад, вуна дуьа ая лугьузва, Аллагьза чун инахъ ахкъудун патал. Гьасан афандидиз къекъвена жегьилри лугьузва хьи, чна дуьа авун ваъ, чна тубагь авун кӀанзава, Аллагьза чун иниз чуьн патал лагьанватӀа. Гьадин, гьуьрметлубур, эгер чна жи кьилел иткин чӀуру кӀвалахар тийизватӀа, чна са масад виноват авун кӀанзавач, чна масадак тахсир кутун кӀанзавач, чна тубагь авун кӀанзава. Къуй Аллагьза чаз тавфикь гуй, нусрат гуй, къуй Аллагьза жи хуьр ва гьакӀ Дагъустан вири яман къадалур, завалрикай, фитнезикай хуьй. والسلام عليكم ورحمة الله.